Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Глазкарын туннэ нуналысен карантинэ ворсамын луозы вань школаос но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениос. Таӵе пуктэт кутэмын кар администрациен. Озьы ик 12-тӥ тулыспал бере мынӥсь нуналъёслы кельтэмын лулчеберет но спорт ужрадъёс. Ваньмыз со ОРВИ но грипп висёнъёслэн аляменызы герӟаськемын. Таӵе ик пуктэтэз возьмало Ижкарлэсь но. Роспотребнадзор кар кивалтэт азе школаосты карантинэ ворсан сярысь вазиськонэн потыны малпа. Туннэ нуналлы зэм но секыт югдур. Удмуртиын ОРВИ диагноз 40 сюрс адямилы пуктэмын, 105 муртлэн грипп. Кизнер ёросын туннэ кынмам висёнъёсъя эпидгож трослы ортчемын 2 аресозь нылпиос пӧлын. 400 пала висись пиналъёс пӧлысь ӝыныез покчиос. Туннэ нуналлы Кизнер ёрос эмъяськонние 600 пала кынмам висёнъёсын черлам адямиос вазиськизы. Соос пӧлысь ӝыныезлэсь ятыр пиналъёс. Тужгес трос висисьёс 2 аресозь покчиос, соос 200 пала. Эмчиослэн верамзыя, анайёслэн вакциналы пумит луэмзы покчиосты зол курадӟытэ. Грипплэсь прививкаез ӧй вал H1N1 вируслэсь бырем воргоронлэн но. Балезино ёросысь Кизнере кунояны вуэм 47 аресъем пиосмурт чыжы-выжыосыз дорын 10 нунал ӵоже ачиз эмъяськыса улэм. Бер вазиськиз Кизнер больницае, грипплэсь вакцина пуктэмын ӧй вал. Бер вал ини осложнениосыз ини солэн. Туннэ Кизнер ёросын H1N1 вирусэн черлам укмыс адями пусъемын, пӧлазы одӥг нылпи. Эмъяськонниысь терапияя но нылпи ёзэтъёсын гриппен висисьёслы ватсаса 37 койкаос пуктэмын, мукетъёсаз карантин ялэмын. Эти люди у нас все госпитализированы, получают курс противовирусной терапии. Все лекарственные препараты у нас имеются в наличии. Введён карантин в отделениях стационара, то есть больных, плановых больных мы сейчас не госпитализируем в отделение, только вирусная инфекция, грипп и осложнения гриппа. А в поликлинике у нас обязательно, ну и в стационаре в том числе, введён масочный режим. Дырыз дыръя вакцина пуктэм адямиос яке уг висё, яке чер капчиен ортче, шуо эмчиос. Нош прививка пуктымтэ калыклы туннэ астэ утён сярысь малпаськоно, чылкытлыкез чаклано, маскаен ветлоно. 2 часлы со тырме. Сэре мисьтӥськоды, гладить кариськоды кык палзэ ик, и нош нуллыны луэ сое. Кизнерысь эмчиослэн верамзыя, кынмам висёнэн черламъёслэн лыдзы нуналлы быдэ йылэ. Ӝыны толэзь талэсь азьло арня куспын 16 адями эмчиос доры вазиськиз ке, кылем арня куспын 50 пала висисьёс вал ини. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь прокуратура эскероз тазалыкез утёнъя министерстволэсь ужзэ. Нимысьтыз саклык висъяськоз дун тырысан но вылӥ технологиосъя сётэм эмъюрттэтлы, эмъюмъёслы. Тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, дун тырыса сётӥськись юрттэт кулэсме, но соин ӵош шугъяськытӥсь юанъёс тырмыт. Ӵапак та ӧръя трос ӝожтӥськонъёс. Ортчем ар понна люкаськем вазиськонъёс эскеремын луозы, верало прокуратураын, нош эскеронъёс ортчытыны чакламын таяз паларын. Уждунэз дырыз дыръя тырымтэ понна кыл кутон чурытатэмын луыны быгатоз. Федерал катэ воштонъёс пыртэмын луизы ке, уж сётӥсьёс 100 сюрсозь штраф тыроно луозы. Ужъя кун инспекцилэн кивалтӥсез Светлана Шевкунова пусйиз: адямилы ужаны но со понна коньдон басьтыны эрикрад Конституциен сётэмын. Озьы бере, эрикрадэз тӥян котькуд учыръёс эскеремын, нош янгышамъёс кыл кутытэмын луыны кулэ. Ужъя кун инспекцие толшоре гинэ 400 котыр вазиськонъёс вуизы, 70 процентэз уждунъя. Огъя элькунэз басьтоно ке, уждунэн пунэмъёс туннэ 53 миллион манет. Ужасьёссылы тужгес но трос тыриськонъёссы люкаськемын Глазкарысь кык предприятиослэн. Удмуртиын гуртъёсын улӥсьёслэн лыдзы кулэсме. Удмуртстатлэн нырысетӥ толшорлы лэсьтэм йылпумъянъёсызъя, ар куспын Удмуртиын улӥсьёс 200-лэсь трос адямилы ӧжытгес луизы. Каръёсын улӥсьёс 91 муртлы йылӥзы. Нош гуртъёсын улӥсьёслэн лыдзы ар куспын 300-лэсь трос адямилы ӧжытгес кылиз. Кылем ар ӵоже Можга ёросысь вить хозяйствоос УЗИ сканеръёс басьтӥзы. Соосты уже кутонлэн мугез кылдӥз: ёросысь фермаосын кунянъёс ӧжыт вордско. Тани кулэ вал 85 басьтыны, а ми 78 гинэ басьтӥськом. Сбалансировать кормление ум быгатӥське, мар-а шуод. Вот, соингес висё скалъёс отёл бере, и секытгес осеменение подвергаться карисько. Югдурез умоятон вылысь ёросысь пудо вордӥсьёс кенешонъёс ортчытъяло. Кызьы радъяно ужзэс, мае тупатоно. Матысь дыре чакламын ветылъёслы гидъёс ӝутыны. Соослэн лыдзы будӥз ке, висись скалъёсты воштозы. Удмуртиын ватка выжыысь валъёс куспын ӵошатсконъёс ортчозы. Быгатонлыксэс возьматозы артэ кыткем куинь валъёс, тройкаос. Ӵошатсконъёсы возьмало Можга ёросысь, Россия возёсысь но Липецк улосысь валъёсты. Ватка выжыез улӟытон борды ас вакытаз басьтӥськиз Дэбес ёросысь Александр Юферев. Бӧрысь солэн гидъёсысьтыз валъёсты басьтӥзы пӧртэм улосъёсы. Гурт удысъя академиын иворто: артэ кыткем куинь валъёсын али Можга ёросын сяна ужало Липецк но Владимир улосъёсын. Ӧнерчиослэн ивортэмзыя, быдэс Россиын туннэ нуналлы ватка выжыысь валъёсын куинь гинэ тройкаос. Ӵошатсконъёс огъя Россия конференция улсын ортчозы. Тодосчиос дорамы выжы уськытэм валъёс но соослэн туннэ нуналын интызы сярысь вераськозы. Удмуртиысь тунсыко интыос эко но этнотуризм сярысь вераськон ӝутӥзы пиналъёс. Та ӧрез умоен лыдъясь но пумит кариськисьёс малпанъёссэс кисьтӥзы элькун тэкшеронын. Этнотуризм — туризмлэн удысыз, кудӥзлэн нырысетӥ малпанэныз луэ калыкез культураен, вуж сямъёсын но мукет адямиослэн улонэнызы тодматон. Экотуризм — со туризмлэн одӥгез удысыз, кудӥз тодматэ адямиосыз чылкыт инкуазен но вазиське сое сакланы. Туэ Удмурт лигаын шудӥсьёс эко но этнотуризм гуртэз улӟыто малпан герд пумысен тэкшеризы. Бен шуись аргументъёс трос вал ке, контраргументъёс шедьтыны секытгес йӧтӥз, шуо. Та тема мон понна туж шуг, малы ке шуоно, со фактъёс туж ӧжыт, этнотуризм но экотуризм асьмея кунын со али потэ гинэ ай. Но трос фактъёс кунгож сьӧрысь лыктэмын, отын со экотуризм но этнотуризм трос аръёс мынэ ини. Ку гостиницаос пуктӥсько, экологиялы вред луэ, урод луэ, но мон малпасько, неправильно озьы. Нош солэн плюсъёсыз но вань, малы ке шуоно, гостиницаос со выль интыос. Нылпиос понна дебаты тэкшерон Карл Попперен кылдытэм амалъя радъяське. Но куронъёс капчиятэмын, тупатэмын али шудыны кутскисьёслы. Озьы ке но, ӝутэм ужпумъёс котьку но туж лэчыт пуктэмын луо. Дебаты, по факту, это, конечно же, один из вариантов критического мышления. И я очень верю в то, что наши дети, которые прошли через наши тренинги и наши турниры, они научатся смотреть нелинейно на ту или иную ситуацию, потому что в технологиях дебата очень главная задача состоит в том, чтобы иметь, ну, как мы говорим, два кейса: кейс утверждения и кейс отрицания. Элькунысьтымы нылпиос удмурт но ӟуч кылын сяна мур пуштросо тэкшеронъёс мыто кунгож сьӧр кылъёсын но. Азьланяз возьмало бигер лигалэсь кылдэмзэ. Дышетӥсьёс пусъё: дебаты шудон ӵапак туэ выль дышетон амалъёсъя меӵак интыяз луэ. Со вераськытӥсь дышетскон технология. Али выль стандартъёсъя тани туж трос коммуникативной компетенциос пыртэмын. Тон, значит, калык азьын вераськыны, калыкез, значит, убедить карыны но мукет куронъёс. Туж умой, милям тани дась вань сыӵе инты, кытын нылпиос, пыриськисьёс, со будэто со компетенциоссэс. Удмурт лигаын вормисе потӥзы Пичи Пургаос. Мукет лигаосын шудӥсьёс понна куатетӥ тулыспалэ финал радъяськоз на. Тэкшерон государство но политика удысэн герӟаськоз. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы тодмо луизы йӧскалык шулдыръяськонъёсты ортчытон нуналъёс. Сабантуй туэ ортчоз Воткаын 25-тӥ инвожое, нош поръёслэн семыксы 4-тӥ инвожое Алнаш ёросын. Нош Гербере туэ удмуртъёс люкаськозы 18-тӥ инвожое Сюмси ёросысь Бабъяк гуртэ. Котькуд йӧскалык праздникез дасян бордын тырше оргкомитет. Отчы пырисько йӧскалык политика министерствоысь, Эшъяськон юртысь ӧнерчиос, йӧскалык культурая огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но муниципал кылдытэтъёслэн администрациосазы ужасьёс. Тулыспал толэзе куд-ог шутэтскон нуналъёсы шаерамы улӥсьёс зоопарке дунтэк пырыны быгатозы. Толэзь ӵоже котькуд арнянуналэ сыӵе луонлык сётӥськоз пӧртэм нимо адямиослы. Кылсярысь, 7-тӥ тулыспалэ зоопаркын улӥсь тылобурдоосты но пӧйшуръёсты дунтэк адӟемзы луоз Ксения нимо нылъёслэн но нылкышноослэн. Нош 14-тӥ тулыспалэ зоопарке дунтэк пырыны быгатозы валентинъёс. Кыӵе нимъёсын адямиослы удалтоз азьланяз шутэтскон нуналъёсы, шараямын ӧвӧл на. Дунтэк пырон понна ки улын паспорт луыны кулэ. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.